Se llama 60 años de poesía, aunque realmente no es cierto, es como algo de marketing, porque mi padre realmente lleva casi 70 años escribiendo poesía, y aún podríamos decir más, lleva 80, porque él es un poeta que no se hace, sino que nace. A los 14 años ya tenía 4 novelas escritas. Quise empezar con música, porque yo creo que la poesía, ante todo, es música. Porque sale del alma, y el alma es pura danza. Hace unos años, en una entrevista que leí en un semanal de un periódico, le preguntaron al poeta Juan Gelman, que acaba de fallecer, si pensaba que la poesía era un arma de futuro. A lo que él respondió que más bien era una resistencia al envilecimiento moral y que el ser humano, al sumergirse en los registros poéticos, reconocía ese nivel como propio, como si recordara que también en él mismo existe belleza y elevación. Para poner un ejemplo más sencillo, recordemos a Al Capone en la película de Brian De Palma, cuando se pone a llorar oyendo la ópera. Hasta un asesino es capaz de sentir la belleza. Y en él hay un halo de elevado. Esto bien lo sabe mi padre, que siempre dedicó su vida a escribir poesía, a este juego maravilloso de entrar en las palabras. Hoy vamos a hacer un recital haciendo selección de varios de sus libros, que son bastantes, 13 libros publicados y otros tantos en el cajón, y lo hemos querido hacer en familia. Y espero que disfruten con ello. Gracias. Buenas noches.
poema biográfico de mi último libro, que fue premio Luis Santamarina. Yo, que fui niño en pueblo, hombre en ciudad y viejo y frente al Mediterráneo, que nací en el sureste, a caballo del viento, con un pie en los trigales y el otro en las arenas, frente a un mar cariñoso y apacible con nombre de sonrisa, crecí bajo la sombra amorosa de los árboles, en espacios abiertos, mecido blandamente por sonoras acequias y rumorosos bosques de espigas y de cáñamos. No fui niño travieso, sin embargo, placía escalando moreras y hurtándoles sus hojas para que mis gusanos hiladores de seda tuviesen su abundante festín cada mañana. Gustaba en primavera de perseguir el vuelo encelado y gozoso de humildes gorriones y de contar a tientas sus crías boquirrubias, desnudas y apretadas en el calor del nido. Aprendí de mis padres el placer y la gracia de ajustar a las cuencas cerradas de mis ojos la agradable tibieza de un huevo recién puesto y deshojar poemas imposibles, cantando bajo el cielo entramado de los sauces llorones a la vida que bulle vegetal en la tierra y que eclosiona en parto verde y luz sobre el surco de la feraz pesana. Mi mundo son vivencias amasadas a golpe de tropezar y erguirme de nuevo en los caminos con un hato de versos enroscado a las alas, tremolando a los vientos, persiguiendo espejismos de libertad, utopías que a veces, torpemente, me hundieron en el polvo como aturbado ícaro que no sabe equilibrios. Descubrí que la mano es inútil si busca la inmunidad recóndita del seguro bolsillo, incapaz de tenderse y entregarse al hermano. Y supe que la vida y el amor se comparten para que fructifiquen en los pechos baldíos. Cada golpe de vida ha sido un martillazo cincerándome el alma. Pienso que este bagaje que a través de los años adquirí es positivo y que, hoy puedo enfrentarme al futuro confiado. No importa si tropiezo y vuelvo al polvo, y vuelvo, porque a fin mi afán de hombre habrá de levantarme 70 veces 7 victorioso y tenaz hasta que emprenda el vuelo definitivo y último que ha de ubicarme ingrávido en el vórtice mismo del centro de la vida. Voy a continuar con un poema de ese mismo navío y que nos lleva. Este no es el sendero que entonces anduvimos, temblorosa la sangre, despojando impaciencias. Discurre un riachuelo amorosamente lánguido por entre las lavandas y los lirios silvestres, lamiendo con su lengua de plata escurridiza nuevos atardeceres con distintos ensueños. Y hay una algarabía de pardos gorriones cercando las higueras y libando dulzuras en el ámbar maduro de los frutos de estío. Con viejas ansiedades y quizás con nostalgias enredadas al humo fugaz de los recuerdos, el invierno desciende amarillo los tuétanos y doblega los juncos con gélida inclemencia. Son otros los asombros que hoy nos acompañan y otros son los afectos que remueven la mente. Pero tus ojos, tercos, se obstinan en prenderlos, fijando la belleza y el brillo de la tarde para enterrarlos bajo la luz de tus pupilas. No es el mismo sendero que anduvimos. Los días renuevan los espacios con cada primavera y nosotros ya somos decorados pretéritos, comidos de polillas en este arcón de otoño. No me mires así cuando te digo que el mundo agoniza precisado de amor y que malvive bajo la impía férula del odio, que solo es el becerro el que conmueve
las oscuras conciencias de los líderes y que agostan sus brillos las cosechas más plenas de la tierra. No inicies ese gesto en el que asoma a tus ojos un solapado asombro, como si no supieras de qué hablo, y te sintieses libre y desprendido del dolor del hermano y sus miserias. Las desdichas del hombre, recurrentes, nos atañen a todos, que es el mismo navío el que nos lleva. Antes quise decir que para mí la poesía es un arma de presente, porque es en el presente donde podemos percibir la belleza y es en ese instante donde podemos dar lo mejor de nosotros mismos. Me apenan esos niños de ciudad que desconocen el sabor de los frutos mordidos a caballo del árbol que los cría. Esos pálidos niños que jamás han jugado al deleitoso lance de atar latas vacías al rabo de los perros y espantarlos a fuerza de pedradas y gritos, inundando de voces, de carreras, de risas, la calurosa siesta. Que no saben que a un árbol le crecen gorriones en abril y hormigas, y que orinando el polvo del camino se amasa un barro mórbido con el que se moldean pequeñas figuritas de Belén. Pobres niños de parques sin frescura y palomas hambrientas, hundidos en la jaula impía de la urbe. Me abruma y entristece esa precoz conciencia. La lección aprendida de esquivar automóviles y cazar autobuses en marcha, colgándose al estribo de atisbar los semáforos y sortear albures. Y sin embargo ignoran el nombre de los pájaros, el canto de los grillos, el volar ondulante de la audaz golondrina, la secreta frescura del agua en las acequias, el croar de las ranas bajo un cielo estrellado. Ignoran que el pan blanco fue espiga y que la leche es una algarabía de terneros paciendo. Niños de polución y decibelios, desterrados del sol y la mundicia, apenas mancillada de un aire sin dióxidos letales de carbono. Niños tempranamente ensordecidos por el tosco estruendo de la alienada urbe. Niños marcados, ciegos de malolientes brumas y lesivos gigantes, con alma de cemento que entierran cada día su horizonte. Por vosotros entono mi requiem desolado, y es también por vosotros este arrebato adverso que me vence. Desde mi juventud llevo el alma enredada a un loco despropósito que cuaja siempre en dulce regocijo. Desde mi juventud me ayunta a la palabra un juego malabar que se despliega en la mente y se remite a insospechados mundos de luminosidades impensables. Con el joyel fulgente de un vocablo he erigido castillos de paráfrasis y ceradas metáforas en frondosos jardines de perfumado acento. He travestido el verbo en melodía, la sílaba en suspiro y en canarios azules los silencios. Las atrapo cual bellas mariposas. Las mimo y disecciono hasta extraer su esencia. Y luego firmo el lienzo sin recato. Desde mi juventud me tiene embelesado la palabra. Bueno, y ahora a continuación del libro de romances que ganó el premio de Jumilla, que se llama Canciones para las tardes de lluvia, otra pequeña selección de poemas. Aclarar que gran parte de estos poemas están basados en hechos reales. El poeta cogía noticias de los periódicos y sobre ellas pues hacía sus fábulas. En esta en concreto la noticia decía algo así como: hallan flotando en una playa valenciana el cadáver de un bebé con señales de violencia en su cuerpo.
A veces las olas traen niños ciegos a la orilla, amortajados de espuma, con las alas retorcidas como ángeles perdidos en cielos de sal y espinas. ¿Quién los sembrará en la mar? Si la mar nunca cobija a hijos de madres ajenas, sin entrañas y homicidas. ¿En qué jardín han cortado el corazón de esta niña que llega como un barquito sin velas y malherida? ¿Qué puño desventurado la segó cual una espiga, aventándola en lo azul y haciendo del mar su cripta? A veces las olas traen niños rotos a la orilla. Bueno, yo tengo dos para vosotros. La primera se llama El Maletilla y dice así, es del periódico también: el mayoral de una finca de un pueblo murciano mata a tiros de escopeta a unos maletillas que tentaban un toro a la luz de la luna. El maletilla bajaba nervioso por el atajo, ojos de aceituna verde, piel de lucero quebrado, sueño y gloria en la mirada, y sobre el hombro su hato. ¡Ay, maletilla! ¿Qué sabes tú de cornaz y de espanto? Mira que allá en la dehesa un utrero está esperando y ha medido tu cintura y ha olfateado tu rastro mientras patea la tierra inquieto ya y resabiado. Márchate a trenzar el mimbre y a trabajar el esparto, que los ríos de tus venas perfumarán el sembrado con su amapola de sangre en un cuajarón morado. Maletilla, espera al alba para despegar el trapo de sus luces, que la noche conspira con el amago donde acecha el enemigo con su escopeta emboscado. Si has de temer algún toro, no temas a ese morlaco que danza ante tu capote, noble el gesto y bien plantado. Témele a la luna, niño, y a su brillar acerado. Témele a esa luna lívida que en su luz, agazapado, un toro de angustia y muerte habrá de cortarte el paso y acuchillar la hermosura de tu perfil de gitano. Maletilla, vuelve al mimbre, a tu gente y a tu esparto, que no pisará el albero tu cuerpo de junco y nardo, pues dos cuernos te persiguen desde la sombra temblando, llenos de pólvora y fuego, y han de matarte, gitano. Y ahora un poquillo más alegre. Palmera, verde en altura de cielos y verde en calor de siesta. Cinco manos, cinco hoces, cinco golondrinas negras y cinco gavillas de oro incendiándose en la era. Un perro le ladra al aire y con su ladrido quiebra el croar de cinco ranas verdes en la verde hierba. La tarde, dorada y tibia, se cobija en las higueras y con femenino encanto de levantina y de hembra, prende a su moño de espigas cinco amapolas bermejas. Sudor de hombre y de mulas. Agosto aventa la hoguera con el fuelle al rojo vivo del sol que abrasa la tierra y el agua arrulla a los pájaros en el rumor de la acequia y se tiende perezosa a los pies de la palmera. Oro en altura de cielos y oro en calor de siesta. Su tercer libro, Hay una paz que espera, fue publicado en Barcelona en el año 69. Desgraciadamente, el contenido sigue aún muy vigente. La característica más relevante del poemario es el poder que el autor otorga a la mujer como madre para lograr la paz. Madres, exigid a los hombres la paz de vuestros hijos. Uníos en clamor,
ante las cruces de fusil y trinchera, ante la helada tumba en que se pudren corazones sin meta y sin aurora. Arrancad las entrañas a los insatisfechos, a los soberbios, a los que codiciosos hacen un sacrilegio de la vida, abocando a la muerte los brotes más lozanos de la tierra. Vetad el paso al odio y la zozobra, y defended con uñas y mordiscos vuestra siembra de espiga. No haya cuartel ni tregua para los inquisidores de la paz, para los retorcidos que mancillan con su orgullo de dioses trasnochado el natural sosiego de los hombres. Madres, ensordeced al mundo con vuestro griterío de palomas para que nunca, nunca os malogren la luz que habéis parido. ...700 millones de desolados niños sufren hambre y miseria. 700 millones de manos extendidas crucifican y esperan. 700 millones de bocas entreabiertas desconocen la altura. 700 millones de temblorosos gritos no conmueven al mundo. ¿Qué les queda a los niños? Decidme. ¿Qué se ha hecho de su tierna blancura? De sus reyes de Oriente y sus cuentos de hadas. ¿Quién ha quebrado el vidrio de sus sueños azules con el obérrimo monstruo del fusil y la tumba? ¿Quién ha nido en sus pechos la terrible metralla de la grima y el odio? ¿Para que comprendieran que es muy dura la vida, se hacía necesario modelar sus miradas a pedradas, a golpes? No bastaba con eso. Era preciso aún robarles la inocencia y la sana alegría de un hogar y los padres. ¿A quién han de quejarse? ¿A quién han de rogar u obligar que devuelva este hurto sacrílego de candor y ternura? ¿A los hombres? ¿Qué hombres? 700 millones de estómagos vacíos no conmueven el mundo. Y como seguimos en el mismo libro, pues seguimos con el dolor. Cuánto llanto en el mundo, cuánta muerte, y el hombre ciego y sordo afanando la guerra y la locura. Me abruma y enfurece tanta boca cerrada de por fuera, tanto brazo pacífico en descanso, tanta protesta muda de por dentro. Es triste, pero cierto, que desde el mismo Génesis el hombre se ha gozado desgarrando a mordiscos la hermana carne. Este juego brutal, este inhumano juego de los hombres. Me muero con la muerte de los otros. Me desangro sin sangre en las trincheras. Me ahogo en el fragor de la batalla. Entonces, ¿a qué escandalizarnos de Caín? ¿A qué aullar indignados del holocausto inútil de Hiroshima? ¿A qué rasgar de ira nuestro pecho ante el masivo crimen hitleriano? ¿No somos delincuentes implicados, encubridores? ¿O peor, no incitamos a los otros al odio, a la violencia, con nuestra impavidez sofisticada? ¿No nos sentimos lobos carniceros con el turbio gravamen de creernos supercivilizados, superdesarrollados, superdotados? ¡Buah! La ofensiva de paz, el armisticio, la alianza, el desarme, todo una supermierda inmensa y enquistada en la entraña redonda de 5 continentes donde se pudre el Cristo de promesa y de hombre. ¿Es acaso cobarde mi postura? ¿Decadente mi acuciante protesta? ¿Blando mi irado grito? ¿Lo viril es la lucha, la venganza, la muerte? ¿Qué violación de leyes, usurpando derechos naturales? El hombre es solo carga de mortero o desgarrado afán de bayoneta. Ya no es luz, ni sagrario, ni besana, solo tizón y encono sin remedio.
No quiero que creáis que me resisto a abrir a la esperanza mi humana puerta, que desconfío del hombre o que ignoro, a sabiendas, su potencialidad de fruto positivo. No es mi intención negaros que hay conciencias felices, que existen todavía corazones capaces. Y tampoco deseo, lo juro, presentar mi postura bajo especulaciones de falso pesimismo. Si es dura mi palabra, si a veces es mi grito destemplado y aún agrio, también guardo ternuras y comprensión. Y pienso que lo que salve al mundo no han de ser ni las armas, ni los sabios discursos, más bien la caridad. ¿No os lo parece, hermanos? Para cada hombro una cruz, y para cada boca una sonrisa, pan de espiga y beso. Y caminar con la mano tendida al dolor de los hombres y la mirada a vela de los vientos de Dios. Así, no otro camino de ganar la batalla que la humilde victoria de sabernos capaces y la hombría de darnos en amor, pecho a pecho, cada día, sin odio. Que el pan sacie las hambres de los insatisfechos y que el reposo colme la conciencia del rico. Amor, ese es el arma que acercará a los hombres. Amor, no más falsas promesas, no más violencia inútil, no más fiero exterminio. Que cada tanque sea un trigal de cumplidas realidades. Amor, único freno a la locura, al pánico. Hoy pido al mundo amor, para que cese el caos y nos brille de lleno la esperanza. Que la paz de la tierra es tarea de hombres. Y ahora, después de tanta tragedia y realidad, vamos a leer tres poemas de un libro que hizo mi padre sobre recetas de cocina que le han acompañado durante toda su vida, que se llama Poeta en la cocina, y está escrito en sonetos. Son 101 sonetos que tratan este tema tan mundano y necesario como son los alimentos. No solo de pan vive el hombre. Bueno, mira, yo en vez de elegir del libro, que son 101 recetas que se pueden hacer perfectamente, le he hecho un soneto a las tres gracias de las ensaladas, que es el tomate, la lechuga y la cebolla, a la cebolla. Se desnuda sin prisa, cual doncella desposada en su primera noche. En agua tras en agua, qué derroche de tules y blancuras surgen de ella. Desde su humilde cuna es una estrella que nació para el gozo y el desmoche. No tiene en el ajuar joya ni broche, pero se viste como la más bella. Ay, los trajes sin fin de la cebolla, trasminando perfumes escondidos, cómo ciegan mis ojos sorprendidos mientras oculta pudores en la olla. Vive con el prurito y la certeza de ser en los sembrados la princesa. Como ya habían cogido la ensalada y estoy un poco a dieta, pues yo me he ido a la fruta. Sandía. Verde por fuera, verde y reluciente, como un joyel redondo y bien labrado, en el que guarda, en néctar clausurado, su roja carne, mórbida y turgente. Con mi mano la hiero irreverente, haciendo de su cuerpo acuchillado una rosa encarnada. ¡Qué dechado de olorosos efluvios en la fuente! Uno la admira, el otro la devora con despiadada gula inconfesable. ¡Cuán dulces los frescores que atesora, los rubores del fruto incomparable!
concita el esplendor y la alegría en su jugosa carne, la sandía. Pues yo voy a leer una receta, que es el pollo que siempre ha hecho mi padre, que es el pollo a lo Pedro Martínez. Se sale el pollo y dora, troceado, y se pone a cocer en una olla. Se hace luego un sofrito de cebolla con ajos y tomate bien rallado. Al verterle el sofrito, añadirán dos hojas de laurel, acompañantes de un cubito de caldo, los guisantes, zanahoria en rodajas y azafrán. Se deja a fuego medio en cuarentena de olorosos efluvios. Mientras hierve, se propicia la carne a que se enerve con el perfume de la hierbabuena. Y cuando el caldo espesa sus festines, presto está el pollo a lo Pedro Martín. Vamos a acabar esta primera parte, luego haremos un relás de 7-8 minutos con un poema que le hice a mi madre cuando cumplió los 99 años. Si te miro menguada y vacilante bajo el cruento fardo de los años, se me adentra la angustia sin retorno en un mar de recuerdos tan lejanos como aquella tersura de tu rostro o el trajinar constante de tus manos. Si descubro flaqueza en tus palabras y en las minusvalías que has sumado tu cuerpo con el paso de la vida y que sin tú quererlo ha ido minando esa roca que fuiste en otro tiempo, caricatura hoy de aquel pasado, tensa en mi corazón los bastidores de la desolación y el desencanto. Si te contemplo torpes movimientos y comida de reumas y tratando de poner disimulos a los ojos y a la lenta torpeza de tus pasos, se me convierte en hieles la ternura y aventa un avispero mi remanso. Quiero elevar el ancla de los sueños y virar en redondo al mar de antaño por contemplarte hermosa como eras cuando bullía en tus venas el verano y la carne de fresca relucía libre de afeites, limpia, rezumando olor a hino de pravia y a lavanda bajo el blancor del lienzo almidonado. Lo amo todo de ti, esas torpezas y esos grises cabellos repeinados y las sabias arrugas de tu rostro y el enrojecimiento de los párpados cuando sientes y lloras en silencio que no te queda nada, que ya has dado hasta el último soplo de tu aliento y tiemblan mariposas en tus labios. Lo amo todo de ti, madre querida, tu vejez, tu sordera y ese ánimo con que afrontas tu tiempo de mudanza. 99 inviernos que han logrado regresarte al origen de la vida en el más natural de los milagros.
continuación vamos a continuar con un libro que se llama La obscena irrealidad de los espejos. Que, bueno, el tema que toqué al principio es uno de los poemas que contiene este libro. Si es que podría contar tantas cosas de mi padre, porque estoy inmerso en la tesis doctoral sobre su obra. Pero solo quiero contar una pequeña anécdota. Mi bisabuelo, que fue alcalde de Dolores, un pueblo de la Vega Baja donde nació mi padre, siempre tenía detrás de la puerta un saco de harina. Mi padre no quiere que cuente estas cosas, pero es que a mí estas cosas me emocionan. Siempre tenía un saco de harina para quien quisiera y lo necesitara, pues darle, ¿no? Entonces, su hijo, que es mi abuelo, su padre, le llamaban el papá, porque no sabía decir que no. Siempre que le pedían un favor lo hacía. Bueno, era gente altruista. Y yo creo que este altruismo lo heredó mi padre, pero en forma de poesía. Porque como él dice, poesía es amasar pan sonoro con palabras. Conmigo no contéis para pasar fortunas milagrosas, amordazando estómagos vacíos, ni para uncir las alas a los ángeles. Conmigo no contéis para negar el pan a esos hermanos que llegan desde lejos a la tiesta tierra que piensan prometida. Conmigo no contéis para robar a un niño su inocencia, para enjaular palomas, para borrar abril del calendario. Contad siempre, contad para aupar la belleza y ponerle grilletes a la desesperanza. Más, mientras me queden versos por cantar y lo quieran mis labios, compondré las estrofas en este pentagrama de mi vida y cantaré sus lances como vieja cigarra enardecido por el calor del hombre y de sus cosas. Mientras me queden besos por cantar, ataré a mi cintura una alforja de sueños y los iré sembrando en los caminos, desnudado de rabias este pecho que solo cuenta otoños y que es otoño ya. Mal que le pese, mientras me queden versos por cantar y se abra una rosa por cada desamor, nada podrá callarme la palabra, porque nací poeta, he de cumplir mi verbo y mi destino, mientras me queden versos por cantar. Voy a continuar con otros dos poemas de la obscena realidad de los espejos. Me estremece pensar que si cierro los ojos puedo adentrarme en ese mundo onírico en el que nunca encajan arquetipos que el hombre da por válidos. Un mundo enrevesado, donde la araña madre teje su interminable red de plata para atraparla obnubiladamente. Cuando sientas que me debato en sombras, zarandea mi alma con tus besos y libérame, amor, de la agonía. Deja que te sorprenda el día a día, con esas menudencias cotidianas que parecen vulgares, pero tienen una carga dispar y misteriosa. Sumérgete de lleno en los problemas que propone la vida, meditando si la superación es un prodigio que genera tu voluntad de hombre. Conócete a ti mismo y delibera si merece la pena estar atado a las debilidades terrenales. Pues la sabiduría se concreta en superar los hechos trascendentes del vivir y el morir, que ya es bastante. Ahora unos poemas del libro Alborada del Gozo, que es un libro que mi padre escribió para mi mamá.
y en el cual se explica pues todos los pormenores del juego amoroso, de lo que viene después. Lo que viene después soy vosotros. Es un libro que habla de amor, pero también de sexo. Pero antes de eso acabaré con uno de la escena y realidad de los espejos, que habla sobre un tema coincidente en la obra de mi padre, que es hablar de la propia poesía, del propio poeta. Él dice siempre, ser hombre y ser poeta. Esto de escribir versos es un lastre que arrastro de la infancia, como el que nace ciego o le toca la china del síndrome de Down. Ya veis, este milagro de amasar pan sonoro con palabras no goza de ningún predicamento en el mundo en que vivo. Posee la ingenuidad de lo que nace naturalmente. Y a veces me pregunto si fue quizás antojo de mi madre mientras leía a Becker en estado de gracia a la trémula luz de las estrellas. Se me olvida decir que el poema este que voy a leer, de Alborada del Gozo, ganó el Premio Internacional de Lepe. Tu boca es el resorte que dispara, como un géiser candente, mi deseo. Un huracán de vida en que me veo inmerso en la pasión terca y avara. Tu boca es, de mi boca, la algazara, y de mi ansiosa lengua el jubileo. Es mi anhelante meta y mi trofeo cuando ofician mis labios en su ara. Abriste a mis codicias esa jaula de los besos en celo de tu boca, y fueron tus lecciones como el aula en que aprendí el catón donde se invoca al eros del amor y la alegría. No me niegues, no me niegues tu boca, alondra mía. No me quiero morir sin que comprendas que para ti corté todas las rosas de mi jardín y que las mariposas de mi humano desvelo son ofrendas con que orillé de besos esas sendas de tus carnes maduras y gozosas. No me quiero morir en tu memoria sin escribir a fuego lo que ha sido para este corazón el estallido del amor que vivimos y su gloria. Quiero seguir, ungido por tu noria, ayuntados en un mismo latido, y que los brunos tiempos del olvido no entierren de un plumazo nuestra historia. Y este es el último poema del libro. Ha de llegar el día en que ninguna cosa de este mundo pueda seguir anclándome al barro cuarteado que me ciñe, ni el amor que te tengo, con ser lo más sublime, logrará detener esa embestida de la impúdica dama de las sombras. Me iré sin volver la cabeza a cuanto ha sido el centro de mi vida, sin aspavientos, manso como el que asume dócil su destino, y en ese postrer viaje transportará mi mente tu recuerdo, el perfume incitante de tu almohada, tu estremecida boca, y así se escribirá mi último poema. Y ahora pasamos a otro libro que fue el ganador del 8º Premio Internacional de Poesía Ciudad de Torrevieja, que es el premio que mi padre más le ha gratificado, porque él pasó toda su infancia de veranos en Torrevieja, al estar muy cerca de Dolores.
Aquí, desde el balcón del aire, veo pasar bandadas de hombres migratorios a la afanosa búsqueda del sosegado abrigo donde invernar. Hay un batir de sueños en la tarde por la impaciencia rotos y un impulso fallido del corazón inventándose vuelos imposibles. Desde el balcón del aire, una leve estampida de palabras marca fugacidades a este reloj de arena que es mi cuerpo. Llega el tercer milenio como un nuevo rey mago cargado de acertijos. Trae un 7 de picas en cada bocamanga y un as de corazones bajo el dorado brillo de su falsa corona. El dragón se resiste a ser encarcelado y abrasa con su fuego la caverna del hombre. Aún redoblan timbales de sones fratricidas que ensombrecen azules y expolian la esperanza. Y hay violadas palomas que vienen con urgentes mensajes de socorro. Pues voy a continuar con un poema de Jinetes del Impuro y trata sobre el miedo y solamente os voy a pedir un favor y es que seáis valientes. Seáis muy valientes en la vida. Hay miedos que se enquistan en el hombre como las sanguijuelas, chupando su savia y desequilibrándolo. Miedos que nos acosan, que nos cercan, que arrastran la conciencia a la locura, lo mismo que el levante las pateras, inermes, en el flujo del estrecho. Somos aquí ilegales, desmembrados de esta tierra que habrá de devolvernos al mundo del claro. Pero entre tanto, grita ronca la sangre al despeñarse en los desfiladeros de la grima y navega ocluyendo los frágiles meandros de la mente. Hay miedos que se enquistan en el hombre como carcoma y roen sus miserias hasta que tienen regla sus papeles. Bueno, ya vamos acabando. De Jinetes de lo Impuro, no me voy a sentar frente al espejo, autocompadecerme, porque mis ojos han perdido brillo y los surcos cuajados de mi boca son mucho más profundos cada día. No voy a enumerar a 11.000 vírgenes que navegan los mares de mis manos ciegas de melanina, ni bautizar con nombres rimbombantes cada descubrimiento. Porque, sin ir más lejos, me ha brotado sobre mi sien izquierda una península. Podría ser la Ibérica, el Peñón incluido. Este enriquecimiento sintomático es cuestión de vejez y no de geografía, amigos míos. Y ahora vamos a finalizar este acto con un romance dedicado al pueblo de Águilas, o sea, a todos ustedes. Porque yo ya me siento aguileño después de 30 y tantos años que vivo aquí, que vivo más tiempo que en mi propio pueblo, que salí a los 10 años a estudiar, luego me fui a Barcelona y luego nos vinimos aquí. Y por cierto, más de la mitad de mi obra está escrita en Águilas. Vamos allá. Mira, niña, no porfíes, que aunque pienses que es más bello el tuyo por ser ciudad, no hay pueblo como mi pueblo. Tiene un molinico blanco retozando en el cabezo y un mar que duerme a sus pies como filial cancerbero, que es una fiesta perenne de velas y de arabescos cuando al sol las gaviotas levantan a un tiempo el vuelo. Y allá en lo alto un castillo aguerrido y altanero que se mira en la bahía como un amante al acecho. No porfíes más, zagala, y no me sigas el juego con esos ojos burlones de la color del espliego. Cuando hablo de mi tierra, la burla no la consiento. Tienes
que vivir la fiebre con que despunta febrero transido de primaveras, con el carnaval vistiendo de bullicios y de máscaras cada rincón de mi pueblo. Tienes que beber la cuerva, que es como el epicentro de este volcán de alegrías del corazón aguileño. Aunque Madrid sea tu tierra y la sede del gobierno, el sol tiene aquí su trono, su corte y su varadero. ¿A que os falta este aire limpio y esta paz y este sosiego donde el alma se equilibra y son más puros los sueños? ¿A que no tenéis tampoco un Paco Rabal apuesto pregonando por el mundo las bondades de lo nuestro? Y tú, niña, refregándome tu Madrid, cuando aquí tengo azules para mis ojos y naves para el ensueño. Anda, niña, no porfíes en negar lo manifiesto, que aunque el orgullo te duela, no hay pueblo como mi pueblo. Gracias.